Hola mi gente, un nuevo video tutorial en el canal Junior Reparación Celular, donde aquí tenemos celular Tecno Smack 8 que viene, o sea Tecno no, disculpa, Infinity Smack 8 que viene por la pantalla dañada. Eso, la pantalla que tenía, yo la saqué la pantalla, puede ver mi gente, y aquí completamente tiene el celular como quien dice nuevo. Puede ver mi gente, aquí está el celular con su pantalla completamente bien. Puede encendemos, míralo ahí mi gente, está prendida, funcionando todo súper bien. Mi gente, dale like, comparte el video, hasta la próxima.